seo ke mo ratang jwale re fihlile mabitleng ke ka moo re bang ka teng ha re le mabitleng ke ka moo re beha ka moo ba kenang ka teng re o lokisetsa tjena ha re tlile mosebetsing wa hao ke bana ba kena jwale ke ka moo re o lokisetsang ka teng ha o tlile re o boloka ka thuso re thuse ka moo re lokisetsang ka teng ha ke ka mona re lokisitse jwale ke mona mo batla dula teng ba lelapa ba dula kaofela ba tlileng kwano mona ke bana ke rona bana re lokisitse jwale ke ka moo re lokisang ka teng mme ba tsebe ho tla dula mona ba lelapa se re ba hlophiseditse ntho e nngwe le nngwe e ba e hlokang bakeng sa rakgadi wa bona bakeng sa mmangwane wa bona le batla nna e butleng pele e re ke etse mosebetsi pele a ke le ntlhompheng hanyane motsotso ke a leboha ngwaneso ke bua re se re fihlile nqalong ya bafu ke mona he ke bana bashemane re se re fihlile mosebetsing wa rona o moholo ke rona ke mona ke rona bana nomoro ke nomoro ya rona eno 061 487 3835 email a rona ke ke rona bana mona re na le funeral insurance burials tombstones ngwane so ha o letseditse nomoro ena e ko fang yona le nna o mphumana hona nomorong eo 061 487 3835 thuso re thusa ke lapeng la rona re tla o sebeletsa re ba teng kwano ngwana mme re joine ngwaneso re o sebeletse ka botshepehi re joine re o sebeletse hantle ha o fihla e ska ba ditaba tsa hore hela ha thitjena maobane ha thitjena maoba mang o na le siyo ha e sale ke le motswalle wa hao ka dinako re o lokisetsa re fihla ka nako o hlophisetsa ntle ka nako ka moo ko lebohang ka teng ngwaneso ke a o leboha ha le mona o na le nna ebile o na le nna le ka dithapelo ha o tsebe ko leboha jwang hore ke lle ha ke bua ke etsa mosebetsi ona ka moo le nthapellang ka teng ke rata ho leboha thapelo tseo ke a di leboha dikgolo thapelo tseo dikgolo thapelo tsa lona dikgolo hampe di etsa hore ke hopole mme di etsa hore ke hopole ntate empa ka thapelo tsa lona ebe thapelo tse di fetoha batswadi ba ka ke a leboha mosebetsing hona jwale hore re tle re boloke rakgadi wa bana mmangwane wa bona ausi wa bona
ke a leboga ngwana mme re tla bua pa ke fihla dibakeng tse ding tse tharo tseo ke yang teng hona jwale ha ho motswalle ya fetang Jesu Shehayo a ke ba teng. Amen and amen. Ke ba bashimane ba ka ba itlhophisa jwale hore ke ba ke tseo